The Vilma Santos Angel Locsin star Everything About Her is off to a good start as it earned $15 million in the box office on its opening day. This was announced by Star Cinema ad prom manager Mico Del Rosario via Instagram last night, January 27. In Everything About Her, Governor Vilma plays Vivian, a successful CEO who is harsh to her subordinates. However, everything changes when she learns that she has stage 3 cancer. She gets a personal nurse named Jaika, Angel, who will help the businesswoman mend her broken relationship with her son, Albert, Hsien Lim. Aside from it being Star Cinema's opening salvo for 2016, the movie also serves as a comeback for Governor Vilma, who was last seen in the critically acclaimed 2013 Cinemalaya entry Extra. Angel was last seen in the 2013 movie Four Sisters and a Wedding. Everything About Her, which is directed by B.B. Joyce Bernal, is graded A by the Cinema Evaluation Board. Sa balay, lagis na bahay, wala buhat o sagtagan. Naghihiga, sinasangatan, wapalupit sa kong nanay. Unya na abot si Juan, nagdalaog, pakwan na alert ang nanay. Kaya pakwan sa makatangin, sa dalagang ipasok sa dalan. Ay pastila ni mo Jonathan, ang umangka sa pakwan. Naglaway pagyusiwan sa katamisa. Ay pastila ni mo Jonathan, ang umangka sa pakwan. Naglaway pagyusiwan sa katamisa. Pakwa umuuwan sa mutalapia, pakwan sa muta kong mataliksikan. Makitan yuduli sa kuwang pakwan, kuwang pakwan. Umuuwan sa mutalapia, pakwan sa muta kong mataliksikan. Makitan yuduli sa kuwang pakwan, kuwang pakwan. Yan ang istorya, bigay ako yaw o hinanggaw. Ibig ka man, yun nga mo mga kalimutaw. Apan si Jonathan naman ang wakyo na minaw. Kay gusto niya isang yaw ang kanyang hinanggaw. Ay pastila ni mo Jonathan, ang umangka sa pakwan. Naglaway pagyusiwan sa katamisa. Ay pastila ni mo Jonathan, ang umangka sa pakwan. Naglaway pagyusiwan sa katamisa. Pakwan umuuwan sa mong kalapia, pakwan sa mong akong mataliksikan. Pakita yuduli sa kuwang pakwan, kuwang pakwan. Umuuwan sa mong kalapia, pakwan sa mong akong mataliksikan. Pakita yuduli sa kuwang pakwan, kuwang pakwan. Ay
pakwan samot kalami ang pakwan samot na kung matalik sikan makitan Yudin liso sa puwang apakwan